Там, куда мы направлялись, не было безопасных дорог. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.